Hello guys, tapi ko nong no first time belum yak by mane yago khawui bonglo kani kani kharijak aing na habidi nong ni yak phungni khajak iko oro kani khajak bongno masani yak khengai belum phatirui temasa phatirui temasa khengai apare borok phatir nai ta yang na habai nong no ni bung sagri fast ni An bumungka onara deburma. Ani bumungka saljara deburma. Ani kai baca derma. Ni Kapasang deburma. Borok sajana o belum no phatir nai bong ni bagai no belum ta je painai ke price manai bong no rezang nai 100 taka je tim painai bor no manai ta no suru no ble tiar no ble na ro ya habida ko ta bong no start khaijang nai bong ni ya kana bag angre ro 1 2 3 hingkai ari khaya ke jaha ka tong de ta hagana phadina ro go yang hade haksalo ta bong no ya khengai bong no belum ma phatir nai je final winner mana 100 taka ready 1 2 3 ready mas thangra ka ada winner of paigra kha borok bongni yak khengmung khengai belum phaitiri borok paikha borok ni tak bongno ang rangjon 100 taka price nai apne 100 taka phone bongno mo borok nogot langai o 5 taka langai barano tasa sabai mar phani banki hapno bong tak jotui dihonai am borok mane nok bahai ma tong rang manai totong thoka mo khai tai bongno kobo mung re subscribe rongno bortam na like khaide share khaide tai sini video nani mo sungkhai subscribe khlai share khaidi bunyo hambai hambai tatamla